Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi tanaman getehan. Tanaman ini sangat berguna sekali untuk obat ayam yang ngorok. Sangat ampuh sekali, cukup 1 kali kalau ngoroknya tidak terlalu berat. Kalau berat cukup 3 kali juga akan sembuh. Caranya cukup mudah, yaitu kita ambil buahnya yang udah matang seperti ini, lalu kita masukkan ke wadah untuk kita tumbuk ya. Setelah itu yang diminumkan adalah airnya ya. Airnya bisa disebut tanaman getihan karena kalau kata orang Sunda getihan itu berdarah seperti darah airnya. Lihat, airnya udah kelihatan. Kita harus mengambilnya yang banyak biar airnya juga banyak. Airnya seperti darah. Nah, itulah airnya kita ambil lalu kita minumkan ke ayam yang ngorok. Ngoroknya akan segera sembuh. Yang parah juga paling diminumkan 3 kali langsung sembuh.